Bonjour à tous, c'est Maxence de chez Bérenger et aujourd'hui je vais vous présenter le frein Brave. On va commencer déjà par passer en revue ensemble tout ce qu'il va y avoir dans le kit. Donc, quand vous allez ouvrir votre boîte, vous allez voir déjà dans un premier temps le kit complet avec le mètre-cylindre droit, le mètre-cylindre gauche et les étriers. La petite boîte dans laquelle il y a quelques composants importants. On commence par retirer l'insert avec les pièces du kit. On va les mettre de côté pour l'instant. La petite boîte sur laquelle on reviendra. Et ensuite, sous le kit complet, on va retrouver les durites, la cale de purge et un petit bidon de 100 ml de DOT 4 qui va nous servir après pour purger le système. Là, vous allez retrouver deux paires de plaquettes vertes. C'est celles qui sont utilisées dans les pratiques les plus engagées, type enduro DH. C'est des plaquettes qui vont vraiment permettre de tirer le maximum de performance du frein. Ensuite, vous avez les plaquettes rouges. Les plaquettes rouges, ce sont les plaquettes les plus polyvalentes. Elles vont vous permettre d'utiliser les freins dans toutes les conditions, que ce soit sous la pluie, par beau temps. Et c'est les plaquettes qu'on va conseiller vraiment pour une approche e-bike. Et enfin, vous allez retrouver un petit sachet avec plein de petits composants qui servent au raccord de durite. Avant d'attaquer le montage, je vous propose de passer en revue quelques éléments importants. Tout d'abord, sur les mètres-cylindres, assurez-vous que vous avez bien le raccord M6 et la rondelle cuivre qui sont déjà prémontés. Et sur les étriers, assurez-vous d'avoir bien la vis banjo et les deux rondelles cuivre qui sont prémontées. Ensuite, je vais vous montrer comment on va monter les plaquettes sur chaque étrier. Pour cela, on a besoin d'une clé BTR de 3. Vous allez venir retirer simplement la vis glissière qui se trouve sur l'étrier. Celle-ci est déjà pré-vissée. Vous allez voir que vous pouvez vous retrouver avec quelques résidus de frein filet dans le taraudage de la vis glissière. C'est pas grave, c'est normal. Je prends ma paire de plaquettes. Celles-ci ont une forme asymétrique, c'est normal. Il y a une partie qui va dépasser légèrement, ça va permettre de simplifier la prise en main des plaquettes. Les plaquettes sont aimantées, elles permettent une mise en position simple et rapide, comme ceci. Et elles tiennent parfaitement déjà sans axe. Les deux axes glissières vont servir à surtout les maintenir quand vous allez les utiliser. Là, vous reglissez l'axe glissière. Et il vous suffit ensuite de serrer complètement cet axe. À chaque fois que vous placez de nouvelles plaquettes dans votre kit de frein, pensez bien à suivre les étapes de rodage qui sont précisées dans le boîtier. Si vous avez des disques qui sont un petit peu usagés, pensez bien à les changer si vous n'avez pas utilisé les mêmes garnitures de plaquettes, sans quoi votre freinage ne fonctionnera pas correctement. Maintenant, je vais vous montrer comment raccorder votre mètre-cylindre à votre étrier grâce au kit durite qu'on vous fournit. Donc, je reprends le petit sachet. Dans ce petit sachet, vous allez avoir différents éléments qu'on va passer en revue ensemble. On retrouve le banjo, une olive et un écrou de banjo de 10 qui vont nous servir à relier l'étrier d'un côté. Ensuite, on va avoir de l'autre côté un écrou de compression, une olive encore une fois, une aiguille et une petite rondelle cuivre qui va nous permettre de raccorder le côté mètre-cylindre. Je vais commencer par raccorder le côté étrier. Donc pour raccorder le côté étrier, je fais dans l'ordre. Je vais mettre l'écrou banjo, l'olive et enfin je vais venir raccorder le banjo. Le banjo, en fait, l'aiguille du banjo, il ne faut pas forcer outre mesure dedans, il suffit de venir la prévisser à la main. Et quand on l'a déjà enfoncé au maximum pour venir en contact entre la durite et le banjo, on va ramener l'olive et ensuite on va ramener l'écrou, le prévisser jusqu'à ce qu'on arrive en contact. À ce moment-là, on prend une clé plate de 10 et vous serrez.
Ici, vous appliquez un couple d'à peu près 6 Nm. De cette manière, vous êtes sûr que l'olive va venir assurer l'étanchéité en serrant la durite sur l'aiguille du banjo. Vous prenez votre étrier, vous défaites la vis banjo noire ici en faisant bien attention de ne pas perdre les 2 rondelles cuivre. Vous allez placer les rondelles cuivre de chaque côté du banjo. Ces rondelles cuivre vous assurez l'étanchéité. Vous replacez la vis à l'intérieur du banjo en passant au travers des 2 rondelles cuivre. Puis vous venez visser tout simplement sur l'étrier. Quand vous serez sur le vélo tout à l'heure, il faut bien penser à orienter la vis banjo de manière à éviter des interférences probables avec la jante ou je ne sais quelle composant sur le vélo. Vous pouvez visser ensuite la vis banjo sur l'étrier. Maintenant, je vais vous montrer comment raccorder votre maître cylindre. Pour ça, il vous faudra un guide durite, si nécessaire, de quoi recouper la durite en longueur. Ici, moi, je raccorde le frein avant, donc je vais simplement vous montrer les différents éléments à venir glisser sur la durite avant de venir raccorder tout l'ensemble. Donc en premier, on va prendre l'écrou de compression qu'on va glisser sur la durite. Ensuite, une olive. Une fois que vous avez mis votre écrou de compression et votre olive, pensez bien à faire glisser le tout un petit peu loin du bout de la durite pour pouvoir déjà commencer à enfoncer l'aiguille et ensuite vous servir de cet outil afin d'enfoncer parfaitement l'aiguille. Assurez-vous que le rebord de l'aiguille vienne bien en contact du bord de la durite. Vous pouvez ensuite ramener l'olive et l'écrou de compression le long de la durite. Vous venez placer la toute petite rondelle cuivre sur le bout de l'aiguille qui va venir en contact avec le raccord M6 sur le maître cylindre. Et là, vous pouvez déjà prévisser l'ensemble. Vous allez donc ensuite venir rapporter et visser l'écrou de compression sur le raccord M6. Avec la clé plate de 8, vous appliquerez un couple maximum de 12 Nm. Et voici l'étrier et le maître cylindre raccordé, prêt à être monté sur le vélo. On se retrouve pour le montage du kit de frein. Sur ce vélo, j'ai déposé donc le frein avant et on va raccorder le frein avant Béringer, donc qui est déjà prémonté ici avec la durite. Donc, premier temps, on va défaire les 2 vis M4 avec la clé BTR de 4. On va les défaire sur les demi-coquilles. Hop. Ici, j'ai laissé exprès un espace sur mon guidon pour pouvoir vraiment bien le positionner comme je veux. Hop. Je pourrais dans un second temps ensuite améliorer ce positionnement à ma convenance, surtout par rapport à ma poignée ou à l'angle que je veux donner à mon levier. Je viens positionner ma demi-coquille avec mes 2 vis et je commence à prévisser dans le carter de maître cylindre. Ici avec ma clé BTR, hop, je vais finir de prévisser. Je m'arrange pour qu'au vissage, j'ai un écart qui soit à peu près homogène des 2 côtés, entre la demi-coquille et le carter, cet écart ici. Ça va me permettre d'avoir un serrage qui soit le plus homogène possible. Je prends ma clé dynamométrique avec l'embout de 4. Ici, je vais venir la régler à 4 Nm. C'est le couple qu'on conseille. Et je vais venir appliquer ce couple sur chaque vis.
Mon carter est en place. Je vais maintenant faire passer l'étrier le long de la fourche, entre la roue et la fourche, ici. Hop. Volontairement, j'ai défait ici le passage de durite pour commencer à clamper la durite. Ça va me faciliter le montage par la suite, sans le serrer. Je retire les 2 vis M6 que j'avais prépositionnées sur la patte du frein. J'ai commencé à prévisser les 2 vis et à placer mon étrier. Maintenant, je vais utiliser la clé BTR de 5 et l'embout de 5 sur la clé pneumatique pour terminer de serrer l'étrier. Dans un premier temps, je vais volontairement ne pas serrer complètement l'étrier parce qu'il va falloir que je le positionne correctement dans l'axe du disque. C'est-à-dire qu'il va falloir que je centre bien mon étrier. Pour centrer votre étrier, il va falloir venir positionner le plan de joint de votre étrier par rapport à l'axe du disque. Vous allez venir le bouger par petites touches de chaque côté pour vous assurer le centrage. Moi, je commence toujours d'un côté. Je vais d'abord serrer un petit peu en haut et puis ensuite j'ajuste le second côté par petites touches jusqu'à être sûr d'être très bien positionné, très bien centré. Et ensuite je serre, pas trop fort dans un premier temps. Pour être sûr d'être bien centré, je vais faire tourner ma roue et là vous ne devez entendre absolument aucun bruit. Si vous entendez le moindre bruit, c'est que vous n'êtes pas bien centré du tout. Je suis bien centré, maintenant je peux appliquer une force supérieure de serrage. Je vais donc prendre la clé dynamométrique. Sur ces vis, on conseille un couple de 10 Nm. Mon étrier et mon mètre-cylindre sont montés. Je n'ai pas de frottement quand je fais tourner la roue. Vous faites la même opération sur le frein arrière, à savoir que pour le frein arrière, il vous faudra sûrement passer à l'intérieur du cadre, donc faire les raccords soit côté mètre-cylindre, soit côté étrier, après avoir passé la gaine. Voilà le montage du kit terminé. Si vous voulez retrouver toutes ces instructions, vous pouvez aller flasher le QR code qui se trouve dans la boîte. Vous allez retrouver toutes les notices. Et je vous invite aussi à suivre nos autres tutos, notamment celui sur la purge. Et en attendant, je vais vous souhaiter un très bon ride avec nos freins.